Bonjour les gens maman, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en parfaite santé. Alors, une professionnelle de la santé, on va te proposer une petite chaîne YouTube spéciale pour les gens maman. L'objet de la chaîne YouTube, c'est pas يعني باش يكون عندنا بزاف ديال les abonnés ولا بزاف ديال ولا الربح ولا non. L'objet de cette chaîne, c'est de partager le max les informations. Les informations sur la santé de la mère et de l'enfant. Bon, les vidéos ديالو غادي يكونوا ان شاء الله des vidéos pratiques ماشي غير que du blabla. اليوم je vous propose هذا le premier vidéo, j'espère انه يعجبكم. كما لاحظت ان بزاف ديال لي مامون ne savent pas comment faire le soin de l'ombilic ملي كيخرجوا من البلاصه اللي غيولدوا فيها لا ماترنيتي كيجيو وكيخليو هذاك لو كوردون امبيليكال حتى كيتانفيكتا. با دو شونجمون يعني با دو شونجمون با دي سوان حتى حاجه. ميم سي لو ميدسان كيكتب هذاك لي زانتيسيبتيك pour faire le soin de l'ombilic à la maison, les mamans je sais pas qui ne savent pas comment faire la pratique proprement dite. Donc dans la vidéo غادي نشونجي معكم des informations وكيفاش غادي تشونجيو l'ombilic à la maison. Comme vous savez, اول حاجه هذا لو كوردون امبيليك كنعرفوه شنو هو هذا هو ce lien qui pendant يعني pendant 9 mois relie اللي كيربط بين لا مامون و لو بلاسنتا. يعني اون فوا اون كلوب يعني كندير واحد لو بانس هنا ولو بانس هنا وكنكلومبيو كتبقى هذيك البلاصه الصغيره فيها لو بانس هنا ديال لو كوردون امبيليكال. هاد لو كوردون خصو نورمالمون لو بانس باش كيطيح وكتسيكاتريزا لومبيليك خصو entre le 5e et le 15e jour. Bien sûr avec les soins. يعني si ما درناش لي سوان وما حسناش على هذاك لومبيليك راه كونوا متاكدين راه غادي يديزانفيكتا لومبيليك. ملي غادي يديزانفيكتا غادي يبقى يطلق هذاك الصديد والريحه خايبه، غادي يطلع لا طومبيراتور النوريسون ديالنا ولا لو بيبي ديالنا، وديك الساعه ما غاديش تعرف شنو واقع. البيبي تاعو السخانه مريض وهو تو سامبلومون حيت هذاك لومبيليك ما درناش لو شونجمون ديالو. بون dans cette vidéo on va faire le changement de l'ombilic à la maison. شنو غادي نحتاجو؟ غادي نحتاجو لي كومبريس ستيريل. هاد لي كومبريس كيكونوا في لو ساشي ديالهم كومبريس ستيريل يعني معقمين. غادي نحتاجو ان انتيسيبتيك انا جو بروبوز ديرموسبراي. il y a plusieurs noms commerciaux ديال هاد l'antiseptique. وغادي نحتاجو ان جل هيدروالكوليك ou bien du savon. علاش؟ pour يعني قبل ما نديرو هذا لو سوان il faut toujours effectuer يعني désinfecter bien les mains à l'aide de solution hydroalcoolique ou bien du savon. Bon, première étape كنديزانفيكتيو les mains ديالنا. هذه هي la première étape. Après كناخذو deuxième étape, on va prendre une compresse stérile. ها هي الكومبريس ديالنا stérile. ياك et on va imbiber يعني كنديروا فيها هذاك لو سيروم انتيسيبتيك. امبيبي يعني كتفزك مزيان هذاك لو سيروم كما كتشوفوا معايا. ها هو on va imbiber مزيان هذيك لا كومبريس. فوالا شنو كنديروا من بعد ملي كنبيبيو مزيان هاد لا كومبريس on va tamponner. ملي كنقولوا tamponner يعني غير بشويه. on va tamponner sur le pince كيكون عندنا لو بانس هنا هذاك القاد ديال السره. on va tamponner sur le pince au-dessous يعني من الفوق من التحت. كنطومبونيو بهاد الطريقه وكنشوف من التحت. نعاودها كنطومبونيو يعني من الفوق شويه. كنطومبونيو يعني غير كنديرو بحال هكذا une autre fois. Donc هاد لا كومبريس هادي on va la jeter يعني كترمى. ياك غادي ناخدو on va faire une nouvelle compresse يعني pour reprendre هاد l'opération. ناخدو une nouvelle compresse. voilà on va imbiber يعني كناخدو لو سيروم من جديد. donc on va prendre كما قلنا on va reprendre l'opération. On va prendre une nouvelle compresse. هذه عاودت هاد l'opération باش تشوفوها مزيان. on va imbiber avec
sérum physiologique. Et on va كنديرو نطونبونيو مزيان لو بورتور كل يعني هذيك الدوره ديال السره كلها كدور عليها بحال هكا كلها كندورو عليها غير بهذا لو جيست هذا il faut manipuler doucement يعني با trop brusquement وناخذ هذيك با non doucement on va يعني هذا لو جيست هذا يكونوا دي جيست اللي هما حنان فوالا دونك هذه كتربع هاد الكومبريس دونك انا نستعمل دو كومبريس في هاد لوبيراسيون هادي بور لو ترويزيام كومبريس كناخدها فوالا من التحت اون فا فير كوم سا طق كنطويها بحال كطوي شي رغيفه ها وها فوالا هادشي كيكون 3 fois par jour يعني ماشي غادي ناخدها une seule fois et on va laisser la compresse toute la journée, 24 heures, non, 3 fois par jour. Et on va remplacer la couche. On la bande, non, on ne fait pas la bande trop serrée, non, c'est contre-indiqué. Seulement de la compresse de cette façon, on peut reprendre, on remplacer les couches d'hier. Et voilà. Donc, pour les briques, les mamans, s'il vous plaît. Les soins de l'ombilic parce que quand je vois des bébés qui disent les mamans qui jouent dans les urgences avec des infections de l'ombilic comme la température le pur donc s'il vous plaît le changement c'est simple même pas 3 minutes غادي نكون بدلت l'ombilic le bébé ديالي 3 fois à 4 fois par jour. Bon, même si le pince, l'information libre, même si le pince tombait, on va continuer à faire des soins jusqu'à la cicatrisation. Une très bonne cicatrisation de l'ombilic. Nous avons le pince, nous avons des soins directs, nous avons des serrades cicatrisées. Et voilà. Merci de votre attention. Comme de partager cette vidéo le max avec les mamans, avec les groupes, surtout les groupes les mamans. Inch'Allah, je vais vous faire des vidéos tout ce qui concerne la diversification alimentaire. Je vais vous parler surtout des vidéos pratiques. Comme je dis, غادي نبقاو نتكلموا ان شاء الله يعني شوفوا نتوما لي سوجي بروبوزيمون لي سوجي اللي بغيتو يعني اللي كتشوفوهم انهم يعني الولد الاولى سورتو ديال لي مامون بزاف الحاجات ما كيعرفوش شنو يديروا فيهم دونك بروبوزي موا دي سوجي وانا ندير لكم دي فيديو براتيك يعني دي تكنيك ديال بصح ماشي ديك لي تكنيك اللي دي مامون نو ساف با كومون يعني غير من راسها وصافي bon le vidéo inchallah ديال يكون مورا هاد الفيديو هذا سي كومون فير لي سوان دي ليبيزيوتومي كما كتعرفوا النساء اللي كيولدوا بالغريزات كاين اللي ما كتحتاج لهذيك الغراز حتى هي كتجي ملاشيه وافيك ديزانفيكسيون افيك ديك الغراز افيكتي دونك غادي نديرو ان شاء الله une vidéo pour expliquer comment faire هاد لي سوان donc merci de votre attention et Inch'Allah à la prochaine fois. Bye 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 bye. Merci.